guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Ehan member, Edo movie industry. Wa ya gbele iran. Iran gu iran ro wa ho wa. Go home and kill them. Wa ya jian we mi wa jian o. But Izzy no be omo uje la yo mo nure. Wa ya gbele iran. Because Izzy wi yen on wa. O wi yen on ba, wi yen on bele. O wi yen on se no demila. Nemila wujo onuru. Unless di mo ka we. Iri aya boyen ba hia boyen because say na me fe know you. Me se ke nu we je a. Nu we ke we violence we gbe destiny no we bakwa. Ege na ere pa gbe de no do tama we wo ni se a. Ge ki we. E ki gbe sa gbe destiny gbe liya wa. Eri aya kari awa. You see this bonfu wey dey talk for inside this audio. Nu gere no do threaten me. Nu wa gere, no do threaten me. Do your worst. Wa we worst of wa ya. You na mi go bu wa ra mi je mi je, je mi la you wa. Edo movie industry. You na mi go bu wa. Eri me je mi la you wa. Eyan. Iya fi meni. Wa bu yan ri wa nu wa ya gbele yan. Iya ru wa ru. Igbe ni do dera me je me ju wa ru yan. Edo movie industry. Eyan members. I do diyan yu wa ru. When wa gbe. Iyan redo. I officially come and donate them to you. Wa ele koko. Wa gbe Felicia no bi pon mari ebiri. Wa gbe no ma wa ke ni gbe yan je nu wa ya gbele yan kinu wa. Era me 40 years o ya du ene gwe. O ma pa wa eni re one day because of anybody. Nu wa eke be so. O ma ye be pa, wa ye be pa. O we ni tamu wa nu wa de nu wa do gbiyin. O we yen redo ko wa. Edo movie industry. Eyan members. Eyan chairman. Wa hian wa ya gbo imi. Iyan ko wa wa. O ma nu ekita nu wa ye live video no so. We na go bi egwe. Keke wo bi akota. Emi ni gwa lo ta ni. Era me bi je me gu wa bo. Eyan. Iwi yan gu wa o. But wa i no e. Wa ke gbo imi. Eyan, ake mi sa je ma bo bu wa. Wa i ka ne wi akota nu wa ye live video we. Okwo na nu wa bo igba hian no jalo we hian wo bi ayoko na. De mi no kan we kan ji. O se ke nu je ya. Ku we ko ho na ka gwale gbe mi e. Isaga. Okwo na ka do gwalu we abi wo ka gwalo e. Okwo na ka seke nu we je abi wo ka seke nu je. Okwo na ka swe ni we abi wo ka swe ni e. Okwo na ka saga we abi wo ka saga okwo na. Okwo na ka tie bonu we abi wo ka tie ne. Okwo na ka ro ye gbe we abi wo ka ro ye gbo e. Wa ke gbo imi. Otanu wa ya no na. Wa ma na no tani wa na gbo imi. Osalobua hian no wa. Ihian yu wa go edede me de. E ko pa wa ya ni re ya ni. Ko se ya hu yen gbin nana. E wa ma ve eri o ya seke ni je. E ya hu yen gbin nana. Eri o ya seke ni je. So eke na gbo vi ogweji. E ya. Wa mi ne gbejo. Wa ya gu me gege, no bi gege. Because edede me de hian ya yu wa go. Eri na bata. Edede me de. E hian ya yu wa go. Ndaga mi sugu sugu musu asin. E wa hin will be me this time around. E ya. Iwe nu wa e. Wa o. Because e ma no wi no ya seke ni je. But e ma o ma e ka me ka yan de. I ma e kporu no su gbi yan de ya ma e kpowo me. Oga ladian do ta ma gbon. Emi no so me sue. No na la la video no na gbon jo we. Aye mi undan. The undan on social media. Ede o ka o no so agu me gun a. O ka me ta e a. Iyera eje a. Igwe gbo egun a me dede ege gbo ma ve ni eje e sister. Wa ke gbo imi. E a. Wa ka ya no ta ni. Oni emi ni nu dibo bu wa. Emi no suffer rejo emi na. E wa ni hin. Emi o be ro no suffer rejo. Cause emi ma wu wa ba. Emi ma wu wa. O ga ba. Idu oye kene. We. E izi ya threaten eri me vi me live video. Idu oye kene. Wo ya threaten me. Igi ye me politician. Wo ya threaten ni Jemi. Wo ya threaten ni rame no kiyo mane no redu. Wa, aga si aden. Aden ga si ohun. Iduo ye keme. Ime politician ve gbe o. Egbo ya na iwe suene. Iduo ye keme. Ado bege ewe. Ave yen kina na gbe ko de ni wo ya gbuku pe ve live video 24 hours. Eni wo ya monu ve live video. Iduo ye keme. Wo wo e. E politician ni yen me ve do. No gbelo imi ni yen Matthew ni duo, no vi duo ye keme. So wa khianu ya gbelo imi. Because emi ma wa ba o. E na bata. O ga hiri yen yen. But ekene me na khian na yen yen o ewe. Wa ino e. Wo so we su Erita. Erita ka seke nu je ya. Nu we na gi do ayi duo ye keme ya ruo ma e. Nu na ye kia nu ka wu. Nu na ya ruo ma e. Nu na ye kia nu ka wu ya ruo ma e. Wa ino e. Ege ni menye na gwi me gwan for the very first time. Esther yen do gbina na, no bi e do pa ya. Ege ni me na be do reply yen for the very first time they pray. Esther even da ere do reply, I bet it no, i don't know en we what can make and we ji. Ya na en we de. Oni ota ni do no e. E Matthew no bi duo ye keme. Ute duiziga. Ona ota no keke nu ka ne girlfriend we. Nwa. U ka no ene nu da asi aden. Aden asi ohun. Hello. Hello, Mama, mo ye ho, mo ye ho. I want to tell you something. Hello. Eri ota ve live video ge je. Ota ve live video ge we Matthew no video ye keme. O we politician no ri yen ye ke no. O ti on ya wo yen ge ni ya na wi ya na seto ya na we ni ya ka ri ogun ya. But emi no jizi ya seke ni je. O we a members yen gbina na. O we ti yen gbina ne members o ge ya. Eri o ya seke ni je je. Me ma e do ho ta de mata no. But emi ni me onu. Eri ota. E video no be uwe na wa be politicians so we yen vio hian. E ina we ni do sera ni je me je me e an ru. Ni do seji an ru e an members. E an ru wa ru because me hian zu wa bo be kun ya yu wa go gbe. Ihe yu wa go. Eri ota. O ma wa taghe o mu dia ye kiyen. Audio no ladian. Eni eru we. O hi ladian ve live video ve na. O wa ve politicians no mu dia jiyen ye ke ve do. Ke ke ve members o ge yan. Koje. Koje. So, eya members, veni zi, ya seke ni je. Eke ni ke mo we, ni ke ri emu ya wie yu we ko we. Emi ma mo e ga ba. O e we, e la video na totaji. Ba tie mi. I didn't understand that. E la video na totaji ba tie mi we. Arun pa wa ru wo dogi yon ba on bele. O wa gboru o kwa Vitali. Arun pa wa fianya gbo, ifianya gbegbegbe wa. Vitali wo do. Ihi yen on ba on bele hi yen a. Iga ko be hian go fada hi yen no. E pa ko be. Address era me nu wa ku wa ku alo. Oredo. Wa boy ari o wa re number 6 no ga access street bi ye kesi na die. Wa ya gbe. Wa hian. Wa ya gbe gine ba. Iyan ibe ya gimo una we ni tamu wa nu wa de nu wa to gbe. Nda a si adin. Adin a si un. But ota ni me no we easy. De mi no kan kan we. Wa se ti na to ya. E de nu ara to e. We ge mi no kan kan we. Me ni rita. Nu we wo gele we ni gbe ka gwa lu we ria. Abi we. O pa bo wa wo na cross boundary wo na we me nu je mas buense. Una wi gbina nu gbina ma buense. So for that reason, eri ma ya to e bi la video. Uga we e territory we ma se we na vin. Inwina we ma se we nwina. U need nu mwinwine ma ve ba e. So uga mo bi oya mo. Toga mi obo ya bun we nye. U gha miẹn obọ ya mu. Te gha miẹn obọ ya bun wẹ yan. Because gone are the days. Hello, Jay. Good evening. Good evening. Good evening. Mama, la wo, the green. News sister we, ma ti do ke, what you know, okay, no. Obi Amagba, ma ti do ke is my uncle. Wa ni kilo ba ri mo to gbe gbe gbe. Ematijo Ikeme is your uncle. Ọma o. Obi Amagba ihi, Amagba kere. We are from the same family, ma ti do ke me. Amagba me bo wa yi. Amagba me bo wa yi, Amagba me bo wa yi. Okay, Obi Amagba, Obi Amagba ike, Obi Ese, ma ti do ke me is my big uncle. Ya ni, ya Facebook me, wa me Facebook me. It's my phone on Facebook. Wa ni do ba ri. Hey! Ọma we Matijo Ikeme ghe uncle ọghe no. So, family wa, family member wa. Ma ti do ke me is my uncle. Mo gwa freestyle no ti wa. Ma ti do ke me is my uncle. Okay, the freestyle, the musician, I dey talk so. Freestyle, people wey dey sing, yes, freestyle. My street, my uncle, I say use the year. Ọma o, ọtun. Okay, we uncle ọghe no, wa bi zia ya ten ye ji. Family. Izi ezua. We wa bo ya ten because of we uncle. Abi obi je, obi je we na kwetin, abi obi ra, or maybe o me kin wa na ten. Era ije, you are from the same family, the same village, the same kid, the same family, the same blood. Wa do ghe ogo be te kwa wa le la ti wa, another lie don open. You say me dey lie. Ibatan. Ọma ezi, a freestyle of nwa ọgwa. Wele ejo, wele pack we, onye zuo. Yi. Ọma sị maka ije kene, onye zuo. Yi. Ọ na onwe. Yi. Ọma onwe egbo e. Obi Amagba, we are from the same family. Wa, ni no ba ri ni nu. E no ba ri ni nu, tu we gwe gwa. He need the number eje. He need the number e because uswe politician izi ya ruo. Iki ya ya gbera me bi je me wa dino yo wa e ni kini me ke na sera me bi je me yo ru. Ni se yo ru. Even in Amagba me be bo wa ji, te keni ya bo wa yi Amagba, Amagba me be je. So this one wey Okay, wey my uncle, my uncle, my uncle tell we Egbokpa ya hin, my uncle Matthew Iduo Ikeme. Wa gume faith ne o. He say na me dey lie o, go be be kie o. O go be be kie be live video o. Easy wa do ya wo pa ma ya ni be do ya ri aduro be live video. Odo fi ya ri aduro be live video. Te we aya kila sin ya ri hin be do o. Won ge ma gi gun wa. Ite we aya kila sin ogbo ma wa ya ri hin ni ke ma na jin ya ya si hun wa. Iya ke gbo imi ni ke ma na wa si ya si wa kiyan. Ni gba ke ma na jin ya si wa kiyan. The place wey for enter my body na im be this. A video na him. Ogi asun right from the beginning. This Esther matter wey me sit down put, I sit down put. Wa ri eni Esther, uri eju nu were to fo. Because over sabi nu we women ri tawo. I wa to tam, i do declare a public over sabi e. Wa la gogo. Wa tie ni me wa iri ejo rita ye mi mo di over sabi one of the whole world. Me no i sabi gbe. Evi we be je. Harrison, Tracy, I don't want to block you. Let me block you. Oya, aria prokonu ya comment. Do e wori gbele ma. Women tama we na. E wori gbele ma Harrison. Go and be commenting in Aproko. Be nike wash away. Wa, if you just carry a comment, you just write, wa ye wo, wa vunra vunri. Wa sunu wi. Da onu we ni mi ya ati oni. No write nonsense for my platform again. He say, na mouth you just dey make for live video. Mouth. Una know wetin una dey do. Me myself, I know wetin I dey do. Me, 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 una also know wetin una dey do. Asi abiande asi ohun. Anybody ni make me, eni e unu easy. Ya, ya go. Because Izioma no threaten a death to my parents. Or tell a live video with the name. Anybody wey me hear him name for Izzy mouth, I go follow that person up. Ere na bata. Ya follow her up. Because it's saga na eti for yema. Ima ka seke no je. De eti wa seke ni zije. Iwe sorry. But where the way me we be matter start e back one we mu. Eri we here we justice here for life here. Huh? Eri you here we justice here for life here. Wo gboma na gbe a. Ogun ogbe ye rabi juwa wa. Ogun ogbi juwe a. Izzy no bi omo rujia. Abi ogun ogbera. Ogun ogbi juwe na la de yi kia. Iba bolara ne fun e fun hun wa. Ogun ogbi juwe a. La la video no to gbe erita. Ogun ogbera. The time when I go Nigeria, go do marriage. I go Nigeria, go do marriage. Immediately, I just come back. Congratulations when I receive for Dana, Naibi, Rita, the IMU down social media. Now, while I live video, now updating me. The topic in audio yoni wage. O ma kame kan o. O we run dama tu do yeke mi o we ri yen no we yan have a politician. O we yan have a politician already. O we run ba mi na we politician yen ma e. O we ru we o. O wa we ni ya gbo ma wa we ya igbe. O wa we ni ya jo ma ja mo we ya igbe. O we ma ya no wi re do na mi e. O wo bi ya ya hu. O wa we ma ni yesu eni e na wu wu no gbo ma den wi hon ma ya hu. We ni body no rigi wu ne no. No wi gu ya gwa no wu ne na ma mi e. O wo bi ya ya la. Idiot. O we no riri wu na ma mi e. O wo bi ya ya la. Idiot. Oruo, me we adoruo ma be live video. Una wey dey talk say e no be im uncle. Awo di oya no gbera gbere be dere ona pe. Una no hear am. My uncle. My uncle. My uncle. Asi adi adi asi ohun. E ma ya no wo e uncle kin fe ko ri tala we mu ya kun. I ya poli ya hia. Because e ma no tama me. I go uncle kin ni politician. E ni hin. I ga kpole hia because some no tama me go won ko hin ni hin. I ma ma be. So wa ke gboma wa. E ya. Wa i ka bege e. Emi nu wa gboma ba wa i bege e. Omo e ta kwekwe nu wa mu ye live video. Atanu nu nya. Over sabi. No do ye saga sun akun go no mi se direction onge. Ni wa e ya gbera ne. No degi ye ke bu we bu wi nya. Iwa ya fe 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 no re we bo no degi ye ke bu we bu ya ma kokpa. No mana degi ye ke. Oho abo bona ho ho abo bona hia ma so no bi no maro. Ozu wa fo fe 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 to the extent that na do mi we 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 ya bolua. E ya reron. E po to re e pu we no mu hia. E pu we ya siran ave na e pu we de no say 80 years ni. Uwe ne di jeme no kwa ya bie ki bie gwa. O ma siran se ve di wo wo momo. Uwe ni jeme no kwa ya bie ki bie gwa. O ma siran se ve di o ve na huizi. O ma siran se ve di o ma gbete ve di o. Eri ota o. Iri edo ya ni ri ugwe, we ni do tamu wa. Ege no na chat ne ra me je me gi ya hia gbi ya wa. Ri eni ma tu ijo kwe, ijo ye ke be iwe o. O wu so me politician ni ye, o ri ejo. E bo bu no ri eyo. Akobe be ro. O wo e godfather hi ye. Akobe hia. O be re so ma no ri eyo. No wo e godfather o hi ye. Ihi yon nya ba yon, yon ba yon gele. So igbe nu wa e. So that every stage of this saga, ni a narrate ebe no keke no je. Because ubu mi adu to tanando si me u. Ima ede gbo ma be nu je. Ima sike we one day. Ma kporu no sugbo we ma lawo wa. Be ni ye be analyze se be live video me analyze we there. Ota no we. Isi no gba bolo ri oto. Nu we kekwa. Me be analyze we dopa. Venu nu me na egba bele bele so egbe se ke nu we je one day. Mo kan me kan we. Mo kan me kan we do ta magbon. Uga seti ra to e magbon. Igbe ke mi no kan me kan we phone mi ma e we anafo. Uma ra to e magbon. Ebi na kairo akwa huwa because ma kan me kan we ma sike we. Imara we ma to woji. Umu nwi na na mugume. We get live video kan when ya no aye. Ige ti jwe mana, ijwe mo so ho ho, age jwe nyon yin ya ya ti jwe ma no ya ti e. Ige je twe ijwe mo so degi yeke, we gwi wa e. Ige jwe mana degi yeke, no dego hie. E ba haro, ma se ke nuje. I ma se ke nuje o. I ma e hu o mana ti e ma ti no video eke me na gbu enze ne. No gbo ma gbu e. No gbo ma yu eke. Oya we a la video nu do awe me. Nu do ase no ma si we o. Nu do ase no ma si we o. So emi nu won mu nu we. E na hin. Ekeneti. That one come still be another person. Easy. Temata magbon. E marriage Ekeneti wa we. E mata keki na ta. We we me gu we yo re live video. Mo gu we ye mata ya ven. Come and tell us. If no sunu da marriage Ekeneti. Because owo Ekeneti re live video na watch. Lovette, let me block you, Lovette Samuel. Admin, they block them for me. Go me and block here. Wetin happen to you and this man? Or that one wey no? Kenneth wey get restaurant. The restaurant guy. Nu kwa bu kan fo, una kin pepper soup cooker. Una kin no le pepper soup with restaurant oge. I dey ask you question, easy. E Kenneth, oge Kenneth be here. Oge Kenneth be here. Because we Esther no be da e no be dopa yopa. Keke be ebony or fuck married men we fuck be do. Don't want Kenneth him where is he? Can you tell those people who Kenneth is to you? Why I do tell me where do I we go man Kenneth him where ya? E Kenneth, what am I we e Kenneth be tete. No me restaurant be tete. E wo mo we Kenneth ria. E run da we Kenneth na gbo ona gbo han kufo. Ana mi ewu wo pa ya ruwe restaurant ni ana mi wo hile pepper soup wo hile ba e wo hile ton yo bo ton yo we wa wo gba la bed we gba yore. We ma e we mi nu we la video we ma wo shi we. She say she first get restaurant for Benin. Na lie. See who get the restaurant. That restaurant wey take dey make mouth for una. Na the Kenneth wey get am be this, no be she get am. I work in Kenneth Iragmo. E Kenneth on your restaurant. Uma de work mama rwa vi guy there. Uma de be mama rwa vi guy there. Yeah. E Kenneth na him. Uma de be mama rwa vi guy there. No oge gbu e. E Kenneth na him. Wonya restaurant na. Easy no be mo uje restaurant we na here. We even e Kenneth wo ha ya be restaurant ye. Did you know how that restaurant was built? You say na lie. Ya mo ye la la nu ven yo. Ya mo e bono iwe gbese be to nu ven yo. E married me ya nu e fuck we do ni e ya ladian. Because the time we do ya ladian we do correct marriage ma ve ewu we ma e we de. And at the end of the day wo we se. Do sinwe. Isan kpolo gbe. No no esinwe. Do sinwe we Kenneth. Wa we Kenneth do sinwe we Kenneth we Kenneth ma ho we wo ho han wa. Odio alele. Do sinwe. Come and deny it. Ige start pago we married man. Igu we wu. E Kenneth mu igo yo wo han un tori we na ri okwo. But a restaurant ni at the end of the day wo iga hin pepper soup wo. Wo gile pepper soup wo we wo gilo go tabu we. Easy no be mo uji. Te ba ta magbon na gbon mi e na ma we. Te ba ta magbon nu mi e na hion ma. Te ba ta magbon nu gi un we no ton no fure. Un we ton no ton na gbe to kwa. Te ba ta ma bi e do nu gi e fure. If not utom tom un we kin ton. Izu obo ya ya gwe ba juwe. Ya ya gwe ba ra hon ni ra bi juwe ara emi ko si ma ka se ke nuje. Ima ka se ke nuje. Ito ta go me. Uga me bwera me nije me se do ya ino we wo ka se ke nuje ya. Si ma bolwa. Wa gu pa gbe bwa ma no ma uwe mi ro pa no ma ra we no do wo si. Uwu wo nya do wa ki gbese. Debi no si e. Iran nọ wẹ. Ekeneti, o ghe vbe nọ a, vbe tete. U ma hu Ekeneti. Wa vbe Ekeneti hu egbe vbe tete. Wọ yan restaurant ndo a fian yan egbe vbe live video wọ wẹ nọ a. 'Cause wẹ Rita vbe to ghe ghe, emi a tie ighe mẹ, ẹ mọ khuo. O ghe vbe na khian. Izzy ne ovbi ọmọ Uyi. Ẹ tu gha hu Ekeneti. Ne married man. Ọvbokhan ye Ekeneti ya sign contract nu ya. Ọvbokhan ye Ekeneti sign contract. Nọ tama wọ gun ya hu e, abi tọ, u rre do gualọ iwinna vbe restaurant, wa do ale vbe e. Iran na rhie wẹ restaurant, at the end of the day, u na khokho ni fua. U na rhie Ekeneti la, wa vbe do siẹn. Wo ghe nọ. Do siẹn. Wo ghe nọ. Do mu ẹbọ ne u mu la khara, wẹ rhunmwuda wẹ Ekeneti na sẹ ọvbokhan ya. Wẹ wọ dua wa ye Ekeneti, at the end of the day, wẹ gha le pepper soup avan, wẹ gha lọ gha sọn vbe restaurant Ekeneti. Do siẹn, vbe do siẹn nọ na. The video wey I do this evening, wey I do yesterday in the morning, na so e be. Wa ladian do tae. Ekeneti nọ mẹ restaurant vbe tete. Because wa wo ghe na were gbe adi, a gha fian wa na, ọ gha di mi. A fian di mi. More are coming. A fian di mi. Mexico where? Ekeneti. Wọ yan restaurant abi Ekeneti ọ yan restaurant? Why you dey talk lie? Why you dey talk lie say na restaurant na your own? You get restaurant for Benin before. When you na restaurant, you get pepper soup wa label Ekeneti. No be you be this. No need wey restaurant na mu picture na be. No be inside Kenneth restaurant you take this picture. Una mu picture na go una mu na lele Kenneth. No be you carry this picture. Ego na ege ige yoge. Ego na ho ho fo na hin. Ege ni ami ogie ebu nu we ma gbon ma disappoint we seven yana. Aze di ami ogie ebu nu we. Edo na hin vbe tete. Ẹ ma gbọn ma e disappoint wẹ seven na nọ yọ awẹ hin otọ nọ gbẹbi. Na miẹn wuwu miẹn ogie unu, married men are yan rrie wẹ, iran gbe kia yo he ne iran rrie fua. Iran gbe kia yo he ne iran rrie fua. Iran na ju wẹ ya khian. E easy way. Ahio ahe married men ya hio yo. Ayo ahe married men ya hio yo. Na yo ghi khon ọmọ kia khian ohio fio, ohio ku e toilet, e lede. Ọ si ana wa miẹn at the end of the day, uwe wẹ, a ma ghi miẹn kpoto. Uwe wẹ ya na wa gbẹn tẹnẹ tẹnẹ na wa miẹn wẹ. Emi a tie na wa ri vbe na goji no lugbo. Vbe na wa bẹ owe, that is the, ọ na wa gie na ikene. Emi na na si, emi a tie level, ọ na si level, ọ si level, ọ be different corner. Ama no mi we ni, ọ ege nu we ni ke khun mi ame dan. E hi e ba. Nu we ni ke khun mi ame dan. E hi e ba. Nu wẹ ni kie miẹn emwi ne ọ sẹ evba agbọn, ẹ ghi ban wẹ, uwẹ ma gba ashawo vbe ẹvbo ebo. Erriọ u ma rrie ẹvbo ebo rhunmwuda igbeagia ne u do lele avbe madam. But emwa na ye iye uwẹ ya gba ashawo, ighẹ igbeagia ya koko ẹre. But u ye vbe egbe, vbe Italy vba. Ighẹ ashawo ju ẹzẹ, ju ẹgha tota ẹko ẹ ye fi kpọ. Ọ ye emwi ne a rhie ovbi akhe fi. Ighẹ igbeagia. Ẹ i ju ẹzẹ wa, ọ ghi zẹ rre ighẹ igbeagia, rre ighẹ ashawo rre ighẹ tu erriẹ ya rrie ya. A ghi rẹn de emwi ne iye uwẹ da hẹrhẹ, ọ do sunu vbe uhe wẹ at the end of the day. Who know whether na wetin your mama do to girls toto wey pack enter this Europe, na e come happen to your toto, na miẹn wẹ, wẹ na wa gbe ikpan ye gbe ọvbokhan. A ma ghi miẹn wẹ rre ladian, wẹ na vada. Ọ na rhie alua vbe wẹ ma rhie ọmọ ọkpa mọ obọ. Wẹ na hin nẹ gia lo. Mẹ ka gualọ wẹ rre abi wẹ ka gualọ mẹ rre. Wa saga mẹ wa rhie ẹmwata lele, 'cause uwẹ ẹmwata u need. Uwẹ ẹmwata ya saga wẹ na na zo wa. Ki mẹ ku wẹ a ka saga egbe vbe do live video yi. Mẹ ka saga wẹ a. Mẹ ka rhie unu mẹ na, unu alukpẹ fi ọkọ seke nu ye, abi wẹ ka rhie ọghuẹ seke ni ye. Ọ gha gu ẹre tama agbọn a. Why you dey talk lie? To come dey talk say you fit get restaurant for Benin, this your bad, you go gha gbu ẹ. O go gha gbu ẹ. Ahua. Women restaurant. Ekene tu wa hin pepper soup lele. Una you emu waria. O ikpe, wa na i gha je the same cloth. Eh? Ukpọnkpa wa vbe Ekene ti ghi jọ. Uri obọ ji eke, ori obọ la wọ, ori ewe lele different joint ya no redo, una miamia Ekene ti mo ko wa ghe. Ọdafọn gha ni fian mu igho ju ohun wa. Ekene ti mo ko. Abu ave ka ma Ekene ti go ghe vbe na hin. U khian vbe kha ghe Kenneth ghe oghe vbe nọ a. Oghe nọ. Ma nu efi obọ yi. Ọ si okhian na kha wẹ. Oghe nọ. Since you say you don comot for the work wey you dey do for that side, e no good again. You no like that kind work again. Na this our own, na come be the original one. So, if I na me view, if I na go je, if I na enjoyment je, wa ka de ma ya no sike wa donate ya wo we. Ama eri obo ni ju we wa ya mu e protest. Ama e kama we no akon ni u hiju eze, wa ya mu protest. Wa mu egbe police station, mu egbe nu aya agbo ma wa be do nu aya ya be politician be godfather we gbo ma diziga. We ma work we for. She can brag. Oni isun no mese be gbo ga brag, go brag even to bu. Obi e wa pizo. We no bi e wa pizo no ma na gbon no ma no ne o ma na gbon rere ma gbana. No ma di okay be rere. Wa riki. Me ege me so tie we ne wo wa sinse we ege ne da ye je na. No ma na ta ma me we. Me a mu sugu sugu mu su azen igho huwa. Me ni wa mi wa be godfather we mu su e na. Igho huwa. I no dey tire. Pistol shooters. Pistol shooter, I no dey tire o. Now you suppose get shame. Let me block you out of my video. You are the one that is supposed to be shameless and shameful, just like your mother. So when the time we now, more are still coming. Unless they mokase kenuje. On your matter no way. The video wey you do yesterday, I dey come analyze am tomorrow. That place where you for lie, for inside that video, talk say, na so na oyibo. I put am down, dey come for am tomorrow. And more information about Kenneth, the way wey you take for am, take destroy his house. Thank you all for joining this video this evening, my lovely people. See you tomorrow.